Itu form bernomor 620339 senilai 124.540.000 tidak ditandatangani oleh Parartaon dan Uluan Huria. Ketiga, dalam pengeluaran untuk keperluan inventaris Huria tidak ditemukan dasar baku untuk memenuhi segala keperluan di rumah inventaris Huria. Apakah segala keperluan yang sifatnya kecil, misalnya pergantian bola lampu, pergantian keran air di rumah inventaris Huria juga menjadi tanggung jawab Huria? Pemeriksaan terhadap warta jemaat. Pemeriksaan terhadap warta jemaat selama periode audit yang dicantumkan di atas. Warta jemaat diterbitkan sekali dalam seminggu yang ditandatangani oleh Parartaon, Bendahara, dan Uluan Huria. Warta tersebut didistribusikan dengan baik kepada seluruh jemaat setiap minggunya. Warta jemaat telah dibuat dalam bentuk soft copy atau format PDF yang dibagikan kepada seluruh Sintua Week untuk diteruskan dalam bentuk soft copy juga kepada setiap jemaat. Huria harus memutuskan apakah untuk tahun 2003 format soft copy akan tetap dipakai atau kembali seperti semula dengan memberikan hard copy kepada jemaat di setiap minggunya. Hal ini dikarenakan pembacaan warta di setiap kebaktian tidak bersifat detail, misalnya untuk detail nama-nama jemaat yang sakit, detail pemasukan dan pengeluaran keuangan Huria. Berikutnya pemeriksaan terhadap panitia pembangunan. Terhadap panitia pembangunan Huria, Badan Audit menemukan ketiadaan susunan panitia pembangunan yang lengkap, struktur panitia pembangunan, tugas dan tanggung jawab yang baku. Badan Audit kembali merekomendasikan supaya Huria segera mengadakan pembaharuan organisasi panitia pembangunan untuk melengkapi struktur yang ada. Rekomendasi ini sebagai lanjutan rekomendasi Badan Audit di tahun yang lalu, yaitu tahun 2021. Atau membubarkan panitia pembangunan sebelumnya dengan membuat laporan pertanggungjawaban, termasuk laporan keuangan untuk disetujui Huria. Selanjutnya pemeriksaan terhadap Yayasan Valentin. Badan Audit menemukan ketiadaan susunan pengurusan Yayasan Valentin yang lengkap, struktur yayasan, tugas dan tanggung jawab yang baku. Berdasarkan akta pendirian yayasan nomor 1 tanggal 4 Mei 2013, pasal 14, masa jabatan pengurusan yayasan adalah 5 tahun, dan setelahnya di periode. Tidak ditemukan pelaksanaan perioderisasi pengurusan sesuai akta tersebut dan pembaruan akta. Badan Audit periode Audit 2020 telah merekomendasikan supaya Huria segera mengadakan pembaharuan organisasi pengurus Yayasan Valentin untuk melengkapi struktur yang ada, namun belum ada struktur kepengurusan baru sampai masa audit 2022 selesai dilaksanakan. Demikian juga hal ini tersebut belum ditindaklanjuti dan diharapkan agar segera diselesaikan paling lambat bulan Februari 2023. Tanggapan dari tim audit terhadap hasil temuan dan saran-saran untuk perbaikan dan peningkatan. Yang pertama, Badan Audit merekomendasikan agar Huria segera menyelesaikan SOP sebagai dasar dalam prosedur seluruh kegiatan dan pengaturan kebijakan Huria. Paling lambat SOP diselesaikan bulan Maret 2023. Yang kedua, terhadap pengelolaan aset dan inventaris Huria agar lebih detail dan dilengkapi. Penghapusan aset atau alokasi penanganan aset yang rusak sebaiknya dibuat lebih detail dan bukti penghapusan dalam bentuk berita acara. Yang ketiga, terhadap WTO lahan Huria yang sudah jatuh tempo di tahun 2016 namun belum dilunasi. Badan Audit kembali merekomendasikan agar segera dilakukan penyelesaian pembayaran, termasuk melakukan negosiasi ulang terhadap kemungkinan pengurangan denda dan pembayaran secara mencicil. Yang keempat, terhadap pengeluaran kas untuk tunjangan cuti full timer 1 kali upah dan hak cuti tetap bisa digunakan. Direkomendasikan agar hal ini ditinjau dan dibuat aturan baku mengenai tunjangan cuti dan hak cuti secara terperinci. SOP paling lambat bulan Maret 2023. Yang kelima, terhadap pengeluaran kas yang sifatnya untuk kegiatan resort atau distrik, hendaknya dibuat prosedur yang jelas mana yang menjadi tanggung jawab dan dikeluarkan dari kas atau panitia resort atau distrik dan mana yang seharusnya dikeluarkan dari kas Huria dalam bentuk notulen rapat sebagai dasar pengambilan kebijakan tersebut. Hal ini penting sebagai bukti autentik terhadap suatu keputusan yang diambil dalam rapat tersebut.
Demikian laporan Badan Audit Huriah HKBP Batam Lubuk Baja untuk masa audit 28 November 2021 sampai dengan 27 November 2022 disampaikan. Apabila terhadap kekeliruan dalam penyampaian laporan ini dapat ditindaklanjuti dan diperbaiki kembali. Kiranya Tuhan Yesus Raja Gereja memberkati kita. Sebagai tambahan bagi Bapak Ibu, saudara-saudari sekalian yang ingin memiliki laporan audit, bisa menghubungi Sintua lingkungan masing-masing. Terima kasih. Molia tema nuan sahat mahita tu acara madok hata na parjolo upasat hamima tu na mewakili sian ruas ni Huria imasian wiktiban amang J Simanjuntak. Shalom. Maulia tema Dritu Hatta naung pataruh kita di bekas tikio saat kita tu bekas zoron itu hatta tentu dohot kepastian sudah hitam lain merlas neroa. Maulia tema hupasat tami tuhamuna salu nak keperhala duni huria. Soni hamuna pangula huria nak kanago tiki terlemu bima di hamuna amak padita resort songon uluan ni huria. Songoni ma di hamuna kadamang dainang naposo bulung molutuk penwaeng kami di son jongjong laho pasahaton hata anggiak ma lu na hita taruli salu na. Nunga hubigi kami nakin songon laporan manang jujur tahun di parhuriota di Bagasatikyon. Taringo dia kapelayanan tentu songon ruas kami tung macai mau lihat situ tudo di pasar rohanami amang ina. Terlumobi mai molo hubere kami di pelayanan di akka punguan-punguan. Saat mai di punguan ka amatan ng lansia. Mulu bigi kami nakin adong do program khusus tong di hari Kamis di nama olahraga. Tentu akan menyehatkan. Dohot pabangkiton muse hinauli hinarami ni kuriat tau. Alana lebih kurang menuaing songon hamisat diri 34 tahun mangihuton huriat tahun siat tiki tu tiki dohonon nami do lam gudang dok kahinaulina terlumobi ma dia kapelayanan songon dia kanaposo jadi yang giat ma tujuluan niari di hamuna akamang inang parhaladu di huriata lam margugu mamu sai ditambah itu kata maka pasu-pasu hinauli hinadingkan nok pinasa muna di huriat tau songoni ma nang doho taka keluarga ayalah nadak kolan hamu ay kodoh do keluarga molo taringo songo dia kekiwangan nakingan hubigi hami molo tukpiak katarsongkot tami mabigi molo disi gudang na disi oti na sasitong na molo songon hami ruas jalaon songon aja kadon tuhita manginang didok dia detai nasa nahu pasahati tung nasuja di usato kunin na pos dorhanai marhite-hite laporan tim keuangan nakingan dohot akasaran na pinasa nasida ima pos nerohata asa tabak kahinauli na diulan di tangan yaka parhalado ni huriata. Sipata memang olodo hacit roha manang pait roha mabigi aka kenyataan.
Alai di kenyataan ni molo songon namar huria hita, molo tu piadong kana humurang. Ang giya may tapauli din kad di bagas serwata, dangadong intrik-intrik na asing di bagasan na. Terlumubi masongo di uluan di huriata, lebih hurang 5 bulan dope, nuaing namang uluhon kita diso. Jadi pos rohanami dia ka program-program makanan yang ro, boy hita dihamuna kamanami nanami bahu membahu hita. Songon sada na pinamasa ni pucuk ni pimpinata huria kabipi, naung didengung-dengungkan sentralisasi keuangan di HKBP. Moloon mungkin ngabui dicerna dia kahamuna manami pangulan di huria. Alai semua kami ruas nuaing jauh pemahaman nabi harus sentralisasi keuangan. Dohot pesan nabi tu hamuna amangina. Molotupe marhiti-hiti akasi tua lingkungan. Laho patorakon itu sudah ruas di huriata. Tarpai memahami di sini. Ahado arti ini sentralisasi keuangan. Kebetulan songon hami nama dohoti rapot turia di minggu-minggu nok salpu. Pabuan nami do dia ka aha perkembangan rupani siswi dokter bikin nakin ay songon akustis manang nason sistem na dong nuaingo pengeras suaraon ay tuk matcelas roha sa sitong na molo na selilingon hita hudul dia pala di pudian tuk so taboto do aha do napinasaha niya ka parhaledutta alay mauliate ma ang giya ma tabaka pasu-pasu dia ka na mangalihon marhiti-hiti akan adong dinasida taruli hita salu na huriah kabipilu baja na adong di batamo songonima muse di huriah tau di garijat tau na bulunon ay dohonod do huriah tau hakabipilu bajon huriah na bulun sianod do mula ni sudia ka hakabipin adong di pulau batamo sa sitong na odo sentral, pusat, do center ni HKBP na di Batamo. Jadi marhadumu do itu aka fisik ni garijat taon rupani. Molope tabiring nuaingo di nahurak sikop. Posdoro hatta bahu membahu hita. Di namangurupi saluhu naka program ni garijat tau. Termasuk mai muse di pemakaian gedung serbaguna. Songon guarne gedung serbaguna nasalilingon taboto tapakei dia kaulaun las niroha. Alai marhiti-hiti perrapoton di nadong rapot turia namasai adong do usulan sian hami sadiri asa gedung serbaguna ibu ita pake di sudia ka ulau termasuk mai ulau nakahabok ni roha alana molo tabereng noaing dia ka songon hami kana di perumahanon ay molo dongak ka songon ulau na semini kumanwaeng tuk subui do ulau bayno di bagas niga alay nga bukan waeng huriaon mamaki gedung serbagunaon tusudia kaulaw alania ka berita las niroha do sa sitong na dihita ka ruas ni huria mula do ka na makaporluhon dia kaulaw na balga pakyot tay boy gedung serbaguna na mangihut muse pasaton nami do maulati di hamuna saluhu na aka punguan-punguan kur dia kapelayanan muna manginang menutuk pehami na dipudi muna dang aktif song sebagai aka anggota dia kapunguan tinggi lu hami mananginangi dia kajamitan na pinasaha muna marhiti-hiti kur
Anggia ma di tahun 2020 nanengro dapoton dia kahamuna do pedak kita salu nak kapasu-pasu nasihat tuhatai. Di hamuna kamanami nanami akan lansia kita baitu hatta maka hasehaton hahi pason nang gajang numur rubena. Anggiat molo pai utami hamu akamanginang tung macelas doroha di tonga-tonga ni huriat taon. Songoni mang nang dihamu akka naposo bulung. Anggiat semakin ditingkatkan pelayanan di dalam gereja. Dia ka program muna marhiti-hiti dia ka paraboton. Anggiat taruli hamu. Mula dongak kana hurak sikop di tengah-tengah ni gereja, unang buat kamu tu luar. Kita harus cinta HKBP. Ingat kita ikut cinta HKBP. Molo cinta kita HKBP, tentu aka kabar nadingkan kabar naulima pasahatota. Di tengah-tengah ni kita sahid sendiri nang tu aka nahumaliak kita. Anggiat ma di tahun 2022 di tahun nong katabulu samanginang molutupiak ka adong nahurang lubi diaka parsaurata nang hinauli ni parhuriaut tadi bagasatikion anggiat ma masih mapak kita asabui tajuk pangmuse di tahun 2020 hirim rohata diaka pasu-pasu nasihat tuhata hita margereja di huriat tahun nabarpudi pasahaton nami dihamuna aka pangulan di huria amanami saluhuna ditorop ni pangulan di huria nakin ono pulusada halak anggiat madong akahay baruam musena tujuluan nyari amanginang molotuk pesawotik rupani adong gabe honatu hita sasitong na idonatikos mula dong madok ka tadak ko na hita sendiri berarti nasos parsido do hita si ay sarupa do hita di nama bigi jamitai mula dak ko na jamita itu hita berarti kurang do hita di si ay huboto hami dok kana burju do hamu amangina alana di parsauran molotuk pedang serapi bedo tamu binereng akka pelayanan mo tung macelas doroha anggiat ma saluna hamu amanami inanami pangulan di huria dohot keluarga di nama dohoti di nama dapotok kita di tahun 2020 tulun oras-orasi pasti ta saluna mangulan di tonga-tonga ni huriata nabarpudi pasaton nami di hita selamat menyongsong tahun yang baru di hita saluna manginang kurang lebih diakka nahupasa tami ba magiduma pami horasma di hita saluna butima namangihut pinasahat ma tu na mewakili parhalado ima amang situa di Lumban Gaul. Shalom meza saluna. Damang dainang dohot anak kunami sekolah naposo burung sona ujong-ujong mewakili surihami situa narong di Resok Batam. Na soni ma di rumah aku parhalado dia nami tungpen aiso jongjong songon mewakili kita parhalado dos marwata mangina. Na hormati hami amang pendeta Resok Manado inang nau parsang pihami amang pendeta Tokatorok do inang nau parsang api inang diakones dot inang Bibel Pro nau haluangi rohanami sude do ngaparhadaro dot salo situa nani holongan koransia kor ama sahata do keluarga korama PHD suang songoni dohot kor ina lu baja korina PHD dohot kor ina Debora nang anak nabi na maso bulung NHWP lu baja NHWP PHD NHWP Maratakus Pelita dohot muka kuning suang songoni anak nami remaja dohot akka sekolah minggu tarwoi ma sude rumah keperhadado
Mulati ma di tuhatta, mulati ma nang ida saluna dia manami na namin nang yanak ko namin na bulung. Buhay hita ro tu bagas joro na badiyon ima apala di ujung tahun 2022. Amang inang do ekayan ko nai buhay hita marasiroha, buhay marhay pason. Alani basaban di bataro martangnya kita tuhatta dot hita sanhay perhalero. Madokot tu di bata gabi buhay hita marasiroha marpungu. Mangalupit tangan di bagas joron asa buah hita tolohas ima tu tahun 2022 nunga ta bigen kaning gudang songon jur tahun di huriatta takasta boto na taulaho di 2022 tahun kesetian dohot jubileum 50 tahun dengan mardalan di huriatta alani hita saluk ni ruas di huria di amang inang boy dengan mardalan satu kenai Karponotama tahun 2022 lebih kurang tulu 1 jam naik lian dibata kita tahun para serohaun 5 tahun 2022 tahun baru ya lapos rohanami di damang dainang mertanya kita tutuhani asalam dengan tahun 2022 para saurata di tongah-tongah ni horion marasiroha kita salukna di damang dainang mang akka yang akon nami nang sunguni hai perhadado hami yang manginang gudang do kesalahan nami terlububi melayani hamu karuas hami yang mangitul mabiasa do gara do hai perhadado mungkin arang akka kesilaban nami naso sengaja hami mungkin piniliamuna buharu ang perhadadon alai pasura nami yang manginang marhite di ujung tahun 2022 asa merisal pohon meita salpu maka na buruk dapat maton de baru ima tu tanggal 1 Januari 2022 nang pula gajang benang donokku san hami sudah berhadap pasato tuita selamat menjelang tahun baru 1 Januari 2022 meita salukna moliate Laho macakon hatani debata mari de mahitasian bukwede nomor 750 tulu ayat sada do udutna laos disoma tapasahat peliata pilihan sada A sada B. Tolong lila kami
Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha imna mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani debata di hita ima di perpunguan parpudi di bagasa tahun 2022 tersurat di buku Roma bidu 10 sada ayat 30 sahatu ayat 36 songonom madidok disi bagas naya tok kamoraon hapistaran dohot parbinotuan ni debata naso hasigata dua kauhumna jalan naso haboga sadua kadalanna ai ise dungu boto rohani Tuhani ise manuturi ibana ise mangaliho parjulu tu ibana asa dibalas tu si ai sian ibana dosa luhu naro merhiti-hiti ibana jala marhapatiat tu ibana dosa sudenai di ibana mahasangapon saliling nililingna. Amin. Idosahakna. Saudara-saudara, kita adalah orang yang beruntung. Kita adalah orang yang berbahagia saat ini. Saat ujung di tahunon. Tidak game over di tiki perdalanan di tahun ini. Alai saat ujung di tahunon. Barangkali selangkah lagi kita akan melangkahkan kaki kita di sebuah fase waktu yang kita sebut 2023. Dia umakana hina holongat di bagasan goreng tuata Yesus Kristus. Kita berjalan di dalam waktu. Berjalan di dalam waktu. Manusia bisa menggandakan harta. Manusia bisa menggandakan jabatan. Manusia bisa menggandakan wibawa. Tetapi seorang pun tidak ada yang bisa menggandakan waktu. Waktu berjalan begitu saja. Tangadong nabui mulak tupudi. Alai tuzulu nama berengotta. Holam menaili tupudi dohita. Selangkah untuk mundur tidak ada bisa. Tapi melangkah ke depan. Alani merdalat di bagasa partikian. Karena itu saudara-saudara di akhir tahun ini di perpunguan parpudi di bagasa Bodarion, apakah waktu itu bagi kita? Do partikian ini dihita natadalani 365 hari satu ujung ni tahunon. Di paloas di bata hita merdalan di bagasan sada partikian. Yado hujaha sada cuplikan ni sada film. Nomor judul Klik. Di film diceritakan seorang sutradara, seorang laki-laki yang hidupnya senantiasa bekerja setiap hari. Workaholic. Mengula. Dan yang dia nikmati dalam perjalanan hidupnya ini adalah bekerja. Siang malam bekerja. Siang malam menumpuk harta. Siang malam menumpuk keberhasilan. Mengula. Dangadok tikina bersantai. Dangadok tikina rap doho keluarga. Dangadok tikina rap doho tianakon. Dia nikmati hidupnya bekerja. Lalu oleh sutradara dia game over, selesai di film ini. Lalu dia mengeluh, sebegitu cepatkah? Dak sanga adok tikik kutu keluarga. Dak sanga adok tikik kutu dak danak. Dak sanga adok tikik kutu sosial. Dak sanga adok tikik kutu na asing. Sebegitu cepatkah? Lalu dia komplain. Dungi doki mana ma? Adakah waktu lagi bagi saya? Alai warna nama film. Lalu sutradara mengasih waktu lagi bagi dia.
Dilehom matiki, dimulai mana memuse, di partikiani, di perdalanan di partikiani. Dia mulai menata waktu itu, bekerja untuk keluarga, bekerja untuk anak, waktu untuk sosial, waktu untuk ibadah. Lalu dia game over lagi, tapi dia tidak komplain. Dia tidak keberatan. Di fase pertama dia keberatan ala di do ibana dan adok tiki terbagi. Alai di fase kedua dan keberatan bebana, dia bisa membagi waktu yang diberikan bagi dia. Sapilimi, segala sesuatu harus game over. Segala sesuatu harus berakhir. Segala sesuatu harus mencapai garis finish. Jaladang boy mulak tupu di be. Siapa yang berbahagia di ujung ni partikianna? Orang yang berbahagia adalah orang yang menjalani hari-hari, orang yang mengisi waktunya, mengisi perjalanan di partikianna, rapdohot dewata, mengisi perjalanan di partikianna, rapdohot halak nasai rapdohot ibana. Mengisi perjalanan partikian narapdo ulauna, mengisi perjalanan partikian narapdo keluarga, mengisi perjalanan partikian narapdo danakna. Atik tungdo di hamakana hina holongan di bagasan guarin tuata Yesus Kristus. Pardohan halak batak mardokot tinalik buluk si hupi pinar saung buluk siala, unak sumol sol dipudi aida si pasingot da suada. Atik tungdo di perdalanan di partikiani tapat cuasaeho perdalanan di partikiata. Dan adok kita tu halak na mengharap waktu dari kita. Tahu kita. Dan adok kita di tonga-tonga di keluarga. Dan adok kita di tonga-tonga di persaoran. Dan adopti kita di tonga-tonga ni STM, dan adopti kita di tonga-tonga ni sosial. Di patcuasai ho perdalanan ni partikiane. Dia omokkan hina holongat di bagasan kuarentota Yesus Kristus. Los merujuk tu perdalanan ni partikiani do. Panura ni buku Romon yang kemungkinan adalah Paulus di dokibana. Bagas naya toka moraon hapistara doho parbinotoan ni debata. Ini dalam konteks pemilihan. Dipilit debata jolmai gabe na porsia dia dopan ni debata lain do kibana bagas naya tong hamoraun ni debata. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, apa itu kekayaan? Ado hamoraun. Ado hamoraun amang naibaho lansia. Ado hamoraun teh amang. Hamoraun. Sonang nirohai ninamangon. Ado hamoraun. Sasitongna di ukuran ni hajol maun hamoraun adalah sebanyak harta yang dia kumpulkan, maka itu adalah tolok ukur kekayaan bagi dia. Molodong zebuna tulu mau ukuran ni hamoraunna. Mulu tabba sadana zebuna tabba ma hamoraunna. Molodong mobilna lima mau ukuran ni hamoraunna. Molo tabba sadanai mangdonai mobilna tabba ma hamoraunna. Maka secara kuantitas pertambahan harta ido hamoraun. Alani mulu lam tabba harta, lam gudang arta, lam mamora mai bana. Ido makamang do takenakan. Ay memang dak bilang biar tanah dah hurang jari-jari om bilang arta ni bana nena. Hurang dizi ni kalkulator mangeto kepengna. Ya. Lam tabba artana ima hamoraun. Maka saudara-saudara, kekayaan bagi manusia adalah material yang dipegang erat-erat oleh seseorang. Orang kaya menggenggam kekayaan miliknya sendiri. Itu kekayaan. Jaladang orang nasalah di sini. Boy do tarukur arta nahu miliki, dan itu kekayaan.
Mula ke pejabat nuang dilapor hodo harta kekayaan sekian. Dan itu kekayaan dia. Dung di dalam mana ulonna tabba ma'artana nasaon, gabi nasaon ma'artana. Maka kekayaan adalah sesuatu yang dimiliki, sesuatu yang dipegang erat-erat, dan sesuatu yang merupakan hak miliknya sendiri. Alenggo pasal anggo Paulus madok di Romon bagasnanya tong hamoraon ni di Batang. Hamoraon diterjemah di bahasa Inggris floating. Float itu melimpah. Maka kekayaan Tuhan menurut Paulus adalah tergantung daripada harta dia, asini rohani banakna melimpah. Sirnip gok hamorauni dunggok masaburma tarulima diduru nigalasi itu floating. Maka kekayaan Tuhan itu diukur dari berapa banyak yang melimpah dari dia, berapa banyak yang dibagi-bagi dia bagi manusia, berapa banyak yang diberikan dia bagi keselamatan manusia. Alani mulai dok Paulus bagasnaya tok kamoraon ni debata. Alani hamoraonna nause gabi melua jolma. Alani asini rohani ibana nause gabi melua jolma. Maka tolok ukur kekayaan Allah adalah kekayaan dia yang melimpah itu, kekayaan dia yang diterima oleh manusia itu. Atong belgani hamoraun ni debata tergantung tu asini roha na dinikmati ni torop halak. Belgani hamoraun ni debata tergantung tu haluaun na jinalo ni hacol maun. Alani do ibana madokon bagas na tong hamoraun ni debata. Oke, mula mahita mo situ partikian lakaning. Malo sahat tu ujung ni tahun 2022 on. Di Zulu nunga cocot tahun 2020 humo sahita satokin. Dungi taili homa tupudi di perdalan di partikiomu. Seberapa banyak waktumu yang dinikmati oleh orang lain? Seberapa banyak waktumu bersama-sama dengan orang lain? Atau seberapa banyak kekayaanmu dinikmati oleh orang lain? Nakinga hodok hamorau bodo digandahon, jabata bodo digandahon, tikki do nasuboy digandahon. Alani arta nau marga HP di perdalat tadi bagasang ngulon, ima tikki napi nalumehon di debata. Seberapa banyak waktumu bersama-sama dengan orang-orang yang kamu cintai? Adong dohe aku bigi idde ni sirunangon. Manang nasirin tohara macit tahun, manang nasi si panceponda macit tahun dak kubawa tu. Adok parmi itu. Jadi lapo parmi tuan naon, jonok tu hau ma pangulan na. Jadi mangula ma inatai istrina do ianak konna di hau mai. Aleng gua matai marmi tu do. Dungi di dihuni mana matung macai tabu edesiane. Terpaksa aku harus begini. Lai mana? Angguin nate madokon ni tabuni deni amat tahun. Soni mah tabuna. Ale holan nalala do ibana di lapo. Dang dingoti ibana sumarihon inatana do hoti anak konna. Hamoraom munau marga imatik kina pinasaha ni debata. Alani di ujung ni taonon. Seberapa banyak waktu yang kita miliki itu bagi kesenangan orang lain. Gimana perjulu? Napa dua kon bagas naya tong hapistaran dohok parbinotoan ni dibata. Di hati Indonesia dipakai ima hikmat Allah. Habisuhon ni dibata. Di sada Korintus bidusada ayat 24 Kristus itu disebut hikmat Allah.
Kristusi habisuhon ni debatadui. Alani berbeda do hikmat Allah dengan hikmat manusia. Molo di tradisi ni Yunani, di filosofi ni ala Yunani, hikmat manusia adalah kebodohan. Manusia tidak bisa menyelamatkan dirinya sendiri. Maka karena kelemahan dan kematian anak Allah, maka tidak dapat dipahami oleh hikmat duniawi atau hikmat manusia. Alani dok Paulus di surat itu bagasnaya tok kabisuhon di debata. Hikmat Allah, hikmatnya yang menyelamatkan manusia, yang menurut ukuran manusia tidak bisa diselamatkan lagi. Maka menurut hikmat manusia, semua manusia harus mati, semua manusia harus binasa. Tetapi menurut hikmat Allah, menurut habisuho doh perbinotoan ni debata, dang mate jolmai, dang binasa jolmai, alai malua do jolmai, ala ni habisuho doh perbinotoan ni debata. Belganayat tong, bagasnayat tok perbinotoan ni debata. Hikmat Allah itu adalah Kristus sendiri, Kristus yang menjadi manusia. Nata pesta di pesta Natal, debata nagabi jolma. Maka saudara-saudara yang menghantarkan kita sian bona tahu perjalanan di partikian saat tu ujung di tahun 2022 adalah hikmat Allah, hikmat Kristus. Alani molota pesta Natal, debata nagabi jolma, debata nok sahat, debata nok rap dohot tita. Alani napataru hita saat tu ujung di tahun non. Ima habisuhon ni debata. Atong dangalani gugukku, dangalani guguta, dangalani gugumuna. Melurok nak kaneng Anda dan saya adalah orang yang beruntung saat tu ujung ni tahun non. Di palos debata mamanian mengalak katu tahun 2020. Alai Paulus maddokom marihite hito turpukon. Dang alani habisuhotta saat tu ujung ni tahun non. Alani habisuhon ni debata. Hikmat Kristus. Anggoda ngalani asine rohami Tuhan. Tuksotal pasau sahat tu ujung ni taunon. Alayalani asini roham do alani hapis taromu do. Pataruho nau merdala di partikian sahat tu ujung ni taunon. Saudara-saudara, siapa yang memastikan kita selamat sampai akhir tahun? Siapa yang memastikan kita taripar tu tahun 2020? Anggodang alani habisuhon ni debata. Debata nagabe jolma di bagasa Yesus Kristus narap doho jolma Immanuel ibana. Ibana do marhite-hite habisuhonna mangiring-ngiring perdalanan ni ngulutta. Napatuluhon jalalas naparpudi mak. Di ayat 36 didok Aisyah ibana dosa luhu naro merhite-hite ibana jala marhapatiat tu ibana dosa sudinai di ibana mahasangapon saliling nililingna. Aisyah ibana dosa luhu naro merhite-hite ibana jala marhapatiat tu ibana dosa sudinai di ibana mahasangapon saliling nililingna. Simpel nama dohonokku si anak 30 nomon. Apakah tujuan hidup Anda? Apakah tujuan hidup kita? Alasian ibana do hitaro jala alamar hite-hite ibana do hita adong. Alani tujuan ningulutta marhapatean tu ibana. Hidup kita, jika Tuhan berkenan menyeberangkan kita ke sebuah waktu 2023, maka hidup kita, hidupku, hidup Anda adalah untuk kemuliaan Tuhan. Amin. Tuhan mau lihat tema dia sini roham di hamoraummu di habisuhommu napa uli-uli hok kami napa taruh hok kami saat tu ujung ni taunon di perdalan ni partikianon molo humo sahami satokin
Jalahuta eliho kami tu pudi. Danga bata lupa mi Tuhan, dohok pataruomo. Lo masudo kami di perdalanan yang ngului. Alai diiring-iri kodo kami merhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus ndang gabejol mahumo kopami sahatu ujung ni taonon. Lao sa siniro kami matong napatari parhok kami. Palu acok kami mangalakahot cima jojak nami. Bongot tu tahun 2020. Sada partikian natung macayarga si pasahatomo tu kami. Tok pasu-pasu mahami. Pasu-pasu masadok ulaw nami di bagasan nasa tau boloni na kusal pohok kami i. Moloso apalamar perbui do pele Tuhan. Pasu-pasu maaka ulaw nami i. Ang giat marperbui tau las ni roham. Amin. Tau puji tu atta maredde mahita laus tapasahak mapiliatta. Itu
tatangnya koma piliata. Ali di bata ama nami na di benua gijang hodo haroruan di saluhut selehon-lehon na dinggan dot na sauli basa na mauliutus. Kupas hatami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Say jalo may kebiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu majala ramot ya sahu parhasia kami pilihan opati bulhon harajom mu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanay marhiti-hiti todim. Asalam hutad dahami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di benua gijang say pinur badia magwarm say ro maharajaum say saut malomoni roham di benua tongosongon na di benua gijang lehomatu hami sadari okangulu siapari say sama dosa nami songopan esa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami una kami tugi hotu pangujunan palua mahami sian pangako pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho di sodakot Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho di dopakot Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurhon ma damena tu totim Horas mari kita